pour votre gouverne. Dans les programmes de la soirée, vous suivrez l'intégralité de l'interview que le rappeur Jesse Jazz a accordée donc à notre rédaction. Le Gabon, vous le savez, célèbre le 9 août prochain le 10e anniversaire, du moins la 10e édition de la Journée nationale du drapeau. À cette occasion, la rédaction de Gabon Première vous propose une série de reportages sur certains emblèmes nationaux. Ce soir, l'historique, sinon les origines de la création du drapeau gabonais, dont les couleurs sont le vert, le jaune et le bleu. La reconstitution est faite ici par Cabrel Guilain-Lemami et Arnaud Menge. Le Gabon est une république indivisible, démocratique et sociale qui est fondée sur la séparation de pouvoirs. Situé en Afrique centrale, le pays est connu de par ses nombreuses richesses du sol et du sous-sol. C'est depuis 1960 que le Gabon a adopté son emblème national, le drapeau, composé de trois couleurs. Le vert irlandais clair symbolise la forêt équatoriale. Nous avons le jaune d'or. Cette couleur or représente l'équateur, la bande bleue, bleu roi, qui représente l'océan Atlantique. Le Gabon devient une république autonome à partir de 1958, juste avant son indépendance, le 17 août 1960. Le drapeau choisi en ce temps reprend les couleurs de l'actuel. Deux bandes horizontales vertes et bleues, séparées par une plus fine bande jaune qui était censée représenter l'équateur. De plus, on pouvait voir le drapeau français au niveau du côté supérieur gauche. C'était une manière pour la France de marquer son territoire, parce que le Gabon à l'époque, c'était une colonie française. Les couleurs de l'actuel drapeau ont été officiellement adoptées par la loi numéro 54. Le jour de l'indépendance du pays, le vert, jaune, bleu n'avait pas les mêmes dimensions, n'avait pas le même positionnement des couleurs. C'est la loi numéro 54-60 qui modifie l'emblème national. Symbole d'appartenance, une journée a été dédiée à la célébration du drapeau national. Cette journée vise à consolider les bases de l'unité et à réaffirmer la cohésion sociale.